Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Arroy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ada na iti pamilya, kat makunak anaparaburan kami iti mayat a panagbiag. Natalgad ti trabaho, ngem ikagkagumaaklat ta ti agbirok iti dadduma a pagkwartaan. Agsupsuplayak iti garden, ken addapay dadduma a business ko. Ngem iti likudan ti kinagagat ko, luklukwen nakgayam ti asawak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Roy diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Umada din ti graduation ko, mami. Makaumay ka di matlang ni daddy? Saan asyak ti pagdamagam? Teksam ni dadim. Wen gayam. Tadumawatak matlang iti pagbayad ko iti eskwelaan. Oh, atoy, ingkar karigatak day ti akwart na. Tawan met nga rod itad ti amam. Ket no ni daddy matlang tinangted iti pagpuunam akwarta? Ken nakita nga day nyawat na akwarta ken ka iti nagsweldo. Nangipanan nyo nga iti kwarta, mami? Ne, apay akasta ti saom. Siyempre, inggatang ko iti agserbi dito'y balay. Taam met anagbasit itad ti amam. Makaungat pa'y nga rod numangtod. Sige nga rod. Ina ko ni di pagadalan. Tama nga numaladawak. Nelly, Nay, apay manan ay nga agungot ka, baka Ay sus, ingkakit di agsukan. mailiwak nga rod ken ka, baka Ay agdala ka man. Di ta ka guest room a maturog. Saan aditoy? Adamat lain tad ni Roy akwartaken ka manang Meli. Mabalin ka diti dumawan. Ay na, inalak ti ATM na. Inalak amin asweldo na. Ah, di dakkel ti kwartam itamana. Ay katwa na. O sige, umunag na. Tag-shopping na. Alaam amin akayat mo. Siya kon ti makam mo. Sigurado ka manang. Apay kit din asaan. Ado ti kwartak ita. Nalpastan ang nag-shopping manang. Mabalin ka din nga itulod na pa balay. Tapno mapadasak mo at aglugan di talugan mo. Katwan O sige, intang nga roda. Wow, hinginaon di tulugan mo manang Talaga abimak nang kan. Ay naading ko. Diskarte lang ti kasapulan. Kasta ka di manang. Wan. Ay, un ganyam. Asino di lalaki ang nalapsan ta di ta waiting shed. Nilito day di manang. Single at takano aging gana ita. Kasta ka di. Kursunadam ka ni. Tapno maalak ti number na. Mabalin? Mabalin. Angan kasano ni Manong Roy. Amang nuguraan na ka. Hay, awan bibiyang ni Roy. Noan niya ti kayat ko nga aramidan. nagapwam ka di, baka narabyan ka manan. Rumbang kumaan nagluto ka. Taadda jutik ita. Mabalin mo't nga ag-take out ka. Siya ka di pa iti paglutuan. Ammom anabang panuka. Anyakan aya bakat. Mami? Agap-apa kayo ka di manen? May sangkamot. Di ta kayo manlaangan nga kama. Daddy, siya akong tiagluto. Unman nga rod, anak ko. Tanay, awan mo't makan. Kat adda pa'y jutik ita. Bigat manan. Inak ija kusina. Tamabisinak matan. Good morning, Mami. Oh, si mangpot ka din ni Daddy. Manipod iti trabaho na. Saan pa'y mat? Sige nga rod, tenak mangan. Kalpasan na. Adda kasin narak ko. Ni Antim Anina. Diyo ka din urayan ni Daddy? Saanan. Adda mo tay ATM na kanya.
Hello, Ninang. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Apay manang, apay ni mawag ka? Naalam ka din ti number ni Lito? Wan, naalakon. Kan, intad ko mat number mo. Awan ka di pa iti-text na kan ka? Awan pa'y man. Umay ka dito apartment ko, manang? Una, kayat ko ngamin ama-am-am mo ni Lito. Sige, agtugaw ka pa'y manang. Taawagak ni Lito. Ngamsakbay na. Ibagakkan ka, Ub-ubing ni Lito, ngamsi ka. Kat, man ano kumangay na ub-ubing. Basit laang matidiferensyami. Manula atawan. Sika talaga, manang. Mabit lang nga ron. Taawagak ni Lito. Umunag ka, Lito. Anya tayo taginatang mo? Kasla, daimot mo nga ara ka. Awan mo't dakas na, no minom tayo. Nala, umunag ka nga rodan. Sige, agtugaw ka pa'y dita, ha? Panawan kayo, tamang isaganak, iti pagsasangwan tayo. Kumusta ka, Meli? Anda ka din pamilyam? Owan, pudnong adnan. Sadot ti asawa. Kansya kamin ti agas-gastos ija balay. Awan nga rutit itad na kanya kakwarta. Nagkas ang matandi kasta. No siya ti asawam, saan kupulos amaramid ti kastakan ka? Anya ti kayat mo asawan, Lito. Di mo ka di pa'y madlaw. Ngada pa naggustok yan ka. Anya. Hello, Brandy. Aping imawag ka. Ayan mo ka di, Mami. Saan ka mata nagawid di Rabi? Intaray mi ni Daddy di ospital. Ay na, Brandy, dakkel kan. Si kanti makamukin ni Dadim. Busy ak. Bye. Sino ti masakit? Anak mo ka di jay mawag? Bayam the giant. Lito, Manang Meli, nakaroon kayo ka din? Juan, nakariing kami. Mabiit lang, taylokat ko tiri daw. Good morning! Uy, mayat tiis mo ita, Manang Meli. Nina, ada ka di ba amabalin ko abulutan? Agdi ko sak kuma, tamapan kami ag shopping kinilito. Ay, ada, tay ginatang ta idi kalman, Manang. Manang, mabalin ka diti sumurot. Ay na, agbati kan dito eh. Kan saan mo nga ibagbagakin ni Manong Muroy no sa dino ti papana, ha? Daddy, adan ni Auntie Michelle. Innakon, tama nga numaladawak. Sige anak, gananad ka. Innakon, Auntie Michelle. O sige. Manong Roy, ayan ka din ni Manang Meli. Jakmat makita dito eh. Saan mo ta nagawid idrabi? Wenno, adda sa bali akasinsin narak na. Saan mo't siguro maaramid ni Meli, deta nga ibagbagam, ading ko. Ay na, Manong. Bantayam ti asawam. Amangan mo't nuluklukwan na ka. Awagam man kit day. Tainalan na ti ATM ko. Kat masapul ko ti kwarta apagbayad dito ospital. Agkasapulan nak iti dakkel agatad para iti operasyon ko intun Sabado. Anya man ang kibagam, Michelle. Adak dito ospital. Ala ko mati ATM ni Manong. Takasapulan na tidakkel agatan para iti operasyon na. Kan pang nga asim ko ma. Umay mo kumamat kitaan ni Manong dito ospital. Awan ti oras ko ita. Umay mo alaan ti ATM na dito ayan ko. Sana kon nga gawin. Kumusta kayong Daddy? Nasaya at mat, anak ko. Dakkel ayaman ko itinamarswa. Tanhala sa atak ti operasyon ko. Daddy?
Katsapay ko ma. Taag tultuloy yun ti panagimbag ko. Umadan ti graduation ko, Daddy. Manulangan nga aldaw. Da kayon to ti mga escort kanyak. Tadi mat nagaw-awid ni Mami. Manong Roy. Brandy. Nakitak ni Manang Meli nga adda kadwa na lalaki. Mangmanganda iti restaurant. Kat nagragsak da. Saan? Saan apod no dito ibagbagam, Michelle? Mamati ak nga agawid mo't laang ni Meli. Luklukwan nakalaang ni Manang Meli, Manong. Manon nga aldaw asaan ang nagpakpakitakan ka. Adda ka dito ospital. Ngam di na ka madla pulos binisita. Pinitsure ko ida, Manong. Tanakitak ti ka adda da ijay mall. Adda ka duwan a lalaki. Oh, atoy. Mingmingam anaimbag, Manong. Nagadumatan da ito a picture da. Apay! Apa ang naaramid ni Meli ti kasto kanya? Awanan kay ti bain lito. Asino manan ti babae akatetex mo? Agtal na ka man, Meli. Ada yung ubing ka napimpintas ni Angel nga mitisi ka. Ulbud ka! Isukat na itatawanan ti kwarta. Lito pa nga asim. Di mo ko maaramidan kanyak ti kastoy. Mangmangag mo ka dito, bagbagan, Meli. Nalipatam ka din, tinaramid mo kini Roy nga asawam. No kastoy matlang tararamidam kanyak. Nasaysaya at nagsinatan. Ang subli ako ni ti pamilya. Magpapabawiyak tinaramid ko. Kaputawan, Sir Bim. Okay. Silulukat tirwangan na rumwaram. Ingkan, kat saan ka nagsubsublipay? Roy, Brandy. Apay nagawid kayo pay lang, Mami. Saan ka di nga dalalaki yo? Insukat yun ni Daddy. Diyak kaya't ang makita ti panagrup-rupa, Meli. Isu a pumanaw kan. Brandy, anak ko. Roy, pakawanan ko ma. Kaya't ko ti ang subli ka na kayo ang pamilya. Pakawanan ko ma. Kagurgura ka, Mami. Awan asim. Nasakit inaramid mo, Meli. Isu a pumanaw kan. Kat saan kan nga agsubsublipay? Pumanaw kan! Pakawanan ko ma. Roy. Ininot ang nagsubli ti pigsa, ket nagtrabaho akmanen, Mr. Lonely. Napakawan ko ni Meli, ngem saan ko pa'y apinagsubli iti pagtaangan mi. Gapo takagurgura unay ni Brandy nga anak mi. Agtrab-trabaho ni Meli kas waitress iti may sa restaurant. Ket binaybay akpay, tabarang day tati pagnakman na. Alakastan, katagyaman ak iti ingkay panangi drama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Roy. Roy, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Pudno launay anasakit ti maliputan. Kunam napakawan mo ni Meli nga asawam, ket nasayat launay dayta. Pakawanam tinakabasol ken ka. Ket sapay lakuma, taikampay iti sabali agundaway iti asawam. Tapno maipanagnak na kada kayo iti anakyo, ti panagbalbaliw na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan Aroy, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay.
Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Musical Scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.